Assalamualaikum sahabat Asmara Channel Strike. Kita perhatikan MPM dengan lampu, ya, lampu LED yang berkerlap-kerlipnya di bagian depan bus itu membuat tampilan jadi lebih menarik, eksotis, dan juga terutama di malam hari untuk supaya mobil lebih dekat dan dikenali. Dan itu juga truk sebelah kanan kita yang berwarna hitam, si Black, lampu LED kerlap-kerlipnya ya, yang berjalan ke sini dan kemari di bagian atas depan. Ini adalah